Achesa nisim 7 February 2026 jana Kuki le Tangkhul jukham mi phabep kinahna thilsoh chu boina asosangin, jani lhah chun Litan Sareikhong kho a in kihaltona jong nasatah in ahung umin, tuni chan geiya hin kiboina aum jingin, mipi lungling lau tah a um a, igamsung uva hiche hi hot topic a ache jing lai ahi. Hiche genthei thoh isopi ho hi ilainat uvin, ilainatpi uvin ahi. Bolthei imacha inei pouvin, taona toh thoh a ipan diu ahi. Kidalna, ahilouva le kisosangna, ban hinkho a kiboina ahung um be louna dinga, hoitah a amun amun a taona inei diu avelin ikitep uvin ahi. Hiche chungchanga jukham a kinahna a Tangkhul akisukha mipa chenna Sikibung khomi ten jani suna chu gari phabep ma ahung uva, Litan Sareikhong haosapu in ahung bulu uva, khosunga meipum akap uva, ana dalhah u ahi ti thusoh chun asei in ahi. Thilsoh ho kisaiya boina asosang nalou dinga Ukhrul District Magistrate Ashish Das in Litan Sareikhong kho a jani nisim 8 February 2026 nilhah nidan 7 vel dunga kipana chun curfew phondohna ana nei in ahi. Hinlah jan khangkim langa chun alang alanga in kihalpeh tona chu ana chejom thotho ve ti chu tuni chan geiya news ho ivetna thu le la ho akihethei chu ahi pen ahi. Hiche Litan lang boina hin semdoh pa hi, ahilouva le hiche boina chungchang hung kipat dan, hiche laiya boina hin semdoh pa hi amin AS Starling akiti in ahi. Apa min chu AS Paosim ahin, ama hi Litan gamkai sunga Sikibung khomi ahi akiti in ahi. Hiche Tangkhul mipa jukham eltolpa hi anop anop aseiya, Kuki hon noisena thu jeng asei ahin, aloi mi ni ham, mi thum ham toh ju donkhom ahiuve ti thusoh chun akimu in, thulhut chun hiti chun mipi japi het dinga ahin soh in ahi. Hiche Litan Sareikhong khomi, hiche Sareikhong khomi mama, jan kholai leng ti ding ham, kholai leng pasal khat toh hin jukham ho chu hung kihekhel ahiuve ti chu thulhuh chun asei in ahi. Hiche Kuki pasalpa chu achangseh ahivanga mihat, milunglen, koima noiya kun nomlou pasal khat hidinga ginchat aumin, hiche Tangkhul jukhampa AS Starling le aloi ho hin voh teitei ding, kidelpi teitei ding tohgon anei phat uva chu, hiche achaina chu last fighting chu choh thim diuva hi ana chelha ahidan a thulhuh chun aseiyin, Kuki pasalpa chu amin le apa min hetchet ahi naipon, Litan Sareikhong khomi hidingin vang 90% ginchat aume atiuvin ahi. Hiche jukhampa chu, Meiteipa chu akhadop tah hi, hit nei tah hi, kilu hidingin ginchat aumin, aumdan hi akhadop akhalhang hi soiliu jeng dan a akisei in ahi. Ajeh chu lim hoa jong chu ivetna le hin melse thou ahin. Hiche hi YouTube hoa hiche video toh kitah a hi hin koi thei thou ahinan, hijongle guideline, community guideline aum jeh in thisan naisan ajat jat ho hi koida phot din kivenna a hung kibol jing ahin, ahin hiche thumbnail a hin veleu chun milim khat namu diu, hiche akhalhang jong chu blur thima kahin sel kit nalai, hichan geiya chu YouTube lang jong hi kiveng jin nahet them diu hintin. Hiche janmu thim noiya akhadop kilu ahi jeh a chu Pathen tailou amu chen ding le ahe chen ding chu kium talou. Akhadop chu soiliu va ati ahi, kisuhkhana ana nei hi di dan hin eigel le nuijat jong um in. Chuteng tah lang khan eigel a le, eiho Kuki pa pasal thahat pa nasatah in pachatna jong ale um in ahi. Kinahna chung hi vanga chun achangseh mi jat chu ana ikhatna. Ahin hiche amaho kinahna jeh a chu, ipi ham achin achai ahi mong mong chu amuna um ahilouva le atoh hon asei lou le koima chun kihei jou jai hilou ahi. Hiche neokhat thu kimu dan chu, thilsoh dan chu hiche chu ahin, hichea kona chu boina hi hung sosang den in akilang in ahi. Hiche chungchanga akisukha pa Meitei pa Starling chu hiche RIMS Imphal Hospital muna khu aumna ahin, tuchung Manipur a Chief Minister akaithah pa, Yumnam Khemchand in jong hiche akisukha pa chu RIMS mun a khun vilna aga nei e ti thu jong akimu in, hijong hi ahi, alim ho jong akimu in. Hiti chun hitobang boina hi aum tah jeh ahin, eiho Kukite nasatah a igenthei nau akibe in, ihahsa tauvin. Hiti chun adeh a hiche lhanga cheng, Litan lhanga cheng, Mongkot Chepu ho, ahilou va thei dinga, avel dinga kho tampi, eimi kho ho notdoh thei thei, akikhin dal thei thei chu boina in atohkhah na lou ding tia chu in le lou ho jong min hiti ho chu ahin dalhah a, alubuh seh seh ahin jampi, isopi mi ijat ham khat in nasatah a um a, Kangpokpi lang khe poi, Saikul lang khe poi, hitia chu dal thei thei na genthei tah a nu nao chapang ho hiti chu um gam ahitan, igel a le lungnat um lheh jengin ahi. Keima tah jeng jong kaloi ho khat, ka umkhompi ho khat hi, hiche lang lhang mi Mongkot Chepu ho lah mi ahin, ama jeng tah jong hi nasatah a akho dinmun avetna, akho mite, insung mite kimanchah avetna, agenthei nau avetna ahile, ahinkho nommo a, alekha sim jong nommo louva, hinkho jong hitia lhase tah ahi, kinguise tah ahi, hinkho aman jing lai tah ahin. Hichan geiya chu igenthei nau hi aum tan ahi. Hitobang genthei thoh isopi ho hi idei dei kibol thei in lang, idei dei kisei thei in lang, kithopi lheh le ti hi lungjat aum lheh jengin ahi. Hiti chun, jan nilhah a kona chu Litan boina jeh in, tuchan a hi nu nao chapang ahung jamdoh mong mong jong hi Saikul Inpi office in records abol dungjuiya chun mi 500 chunglam tobang hi ahitan, 500 plus tobang ahitan. Tuchan in cha le nehthei KWU nute lamkai hon aboipi jing uvin. Chuna banin an nehna dingin KBC le KCC church muna akigongin ahi. Pachat um lheh uvin. Chule Molkon a kona Nu Santi Chaurasia in dangka 5000, chule Nu Rachel Doungel Somphung in dangka 1000 ho ti ho vel kithopina apeh dan ho akimun, adang dang jong chu um tho nante. Chuteng tah Insight NE ten jong cha le nehthei ahin peuvin, chule geina touna a kipha ding tarpaulin ho jeng jong chu bazar dukan bol ho koma khat cheh a adon khom uva, amaho jouse chunga kipa thu CSO Saikul mina chu kiphonga, hitia chu kholanga genthei hahsa chu amuna um sopi hon CSO lamkaina kithopina ana peh u hi dan ahin. Hijeh chun Litan a pat a hung galjam jouse in CSO in thuphon abolna chun, Litan a kona hung jam ho galjam jousen Saikul ikhel lou diu, Saikul muna i um soh kei diu hetsahna akinei atiuvin, chule gamsung miten jong social media a nop nop sei pou tin, lim geh chan CSO a kona thu kiphong ho ingai lheh diu ahi tia chun, SDCSO Saikul in thuphonna jong nasatah in abol in ahi. Hitoh kisai a hin social media lah a thu mo post post pou tin, social media lah a hitobang chungchang a hin, lim video jat chom chom hi, kap ding, post ding, mo post post lou ding ti hi ilamkai hon tu chunga adeipi peh u ahin, hichea kona boina asoh thei jeh a chu amahon jong chingthei u te tia chu hoitah a ahin sei uvin, eiho jong hoitah a ichih thei diu, lim ho hoitah a post ding, post lou ding, ihet them diuvin jong keima tah in jong avel vel in temna kahin nei in ahi. Hiche Ukhrul District boina, Litan muna boina aumna chunga hin DYCM Losii Dikho in jong hiche boina muna hi vilna aga nei in, hiche Litan Sareikhong vilna aneina a chun aman chamna umna dinga ngehna jong ana bol in ahi. Thulhuh kimu dan a chun Ukhrul District a um boina mun Litan Sareikhong chu tuni in Manipur Deputy Chief Minister Losii Dikho in vilna anei in, gamsunga chamna aumna dingin jong ngehna abol in ahi. Amun a chun Losii Dikho chun Naga le Kuki kho haosa ho toh achom chom meeting anei in, hunam kibol ho akingah a, chamna aumna dinga chun ngehna jong abol e ti thu akija in ahi. Mi jouse in chamna adei in, apah tah a thukhum khana aum nailou vangin, hunam kibol ho agangthei pen a ngah ding kinoptona vang aume atin ahi. Hiche thilsoh hi mi phabep chalona a kona soh ahin, jat le nam boina isosah lou diu ahi. Thu le la angaiya banga akiledohna dinga Centre in ajo chana pan alah ding ahi. Thilse bola pang ho kimangdoh ding ahi, atin ahi. Hiche Minister pan asei bena chun, thilsoh kholgilna akineina a chun, janlhah a chun in agomin 24 ana kihal lhah in, hiche ho lah a chu 21 chu Tangkhul ho a, thum chu Kuki ho ahi, ati kit in ahi. Hiche kah lah a chu eihon adih ham, ipi ham chu eihon nasatah in isei thei tapouvin. Tulai hi Meitei ho, Tangkhul ho, Kukite chunga ahim dan chu kihe jing e. Amahon in ahal u jongle, Kukiten eihalpi uve atiu chu hetsah in. Hiche ho pou va hi ina lungneo lou diu. Athudih thutah pa khat vei ding hung pot thotho ding ahi. Hiche kihouna abolnauva chun, Tangkhul Naga Long, TNL, Tangkhul Sanao Long, TSL, Katho Katam Nao Long, Assam Rifle Commanding Officer, Ukhrul MLA, BJP, State Vice President, Ukhrul Deputy Commissioner, SDO, SDC, Police Additional Superintendent, chule lamkai chom chom hon pan ana lauvin kihouna ana chelhah in ahi. Keihon chamna um ding khat akidei in, hinlah agam neite chu koi ham ti vang het angai e tin, Tangkhul Naga Long, TNL President Sword Vashum chun hiche kihouna chun asei nalai in ahi. Hiche ho tobang ho hi iga vetna le hin, nangma nalunggel itobang nageldoh, ichan nageldoh thei am ti chu na. Hiche chu comment a nahin sei thei u hintin, eiho dinga chu thutan ji iji umlou hin, i Pathen uvin lampi pha khat vei teng ihin pui diu pa chu, hiche pa chu ingah jing diu, ngahsa dima i um jing diu ahin. Thu news a ijah uva, hiche ho pou va hi lungneona thei um, lungmo lungneo neo lou ding, adih ham, adih lou ham ti chu khat vei teng le a proof hoitah keicha hi hung kimu thotho ding ahi dan chu iga tahlang uvin ahi. Hiche chungchanga, thilsoh chungchanga hin, adih a Neinu Lupheng KWU Saikul President in thuphon ahin bolna chun, Saikul gamsung mite ho, gal hung jam ho hi chapang von, chule ponsil lum angaicha lheh uvin. Hijeh chun, akho akho a Youth Club ho hung mopoh uvin lang, isopi ho hi kithopi ding ana kigo cheh ute tia temna le hetsahna kanei atin ahi. Ama chun, hiche laiya koi tobang account dunga sum thot nom aum a hijongle tin, ahilouva le ama toh kijamat nom um a le tin, a number jong ahin tahdoh in, hiche eihon jong, isopi ho genthei hahsatna ho hi, ikithopi nom khat le tin, keima in jong, sopinu, Neinu Lupheng KWU Saikul President ama number ahin tahdoh hi keima tah in jong hiche description a jong kahin koi in, chuteng tahle hiche laiya jong hi, hiche hi ana veu hitin hiche number hi. Eihon i contact thei uva, kithopina thei thei, panlahna thei thei a, ipan diu lamkai ho toh ikijahto thei jongle phante ti chu keima tah in kahin sei ahi. Chuteng tahle, tuni kho a thilsoh hi gel leu hen, kasopite ho. Imo lungnat diu, imo lunghang diu, koiham lunghang lou ding. Hitobang thu hi lai tenga le hin, melmate chu, eiho Christian te hiuvin, ngaidam u hitin, ahilouva thoh tun tun pan utin, thoh hat gal jo ding ahi, itiu jongle, koima kingainom talou ahi. Ahijongle tuni kho ahi. Keima tah in kahin sei kit in. Sopi mi ijat ithi uva, in le lou ikihal nung uva hi. Apuna lou, alaina lou, kium lou ahi. Ibonchang keiva ipohnat soh keiu hijongle. Tahsan chate, iti lunghang utin, iti bol utin, iti thangtom utin, himna thal mang lou leu hen. Pathen panna lou chu ijakai panna beh hi thotho ding ahi jeh a hin. Abul hihen, aleh hihen, abonchanga inatohna uva hi, Pathen khatna vang pansah jeng u hitin, tuchung thilsoh lhasetna vang Pathen pansah u hitin, malam hinkho a Pathen pansah u hitin, hiti chun taona thutah a panla u hitin, Pathen ipansah diu, ikitilkhou diu, Pathen hitia hi ibel diu, hi khatvei teng Pathen in ga neitah in so diu joh hi ikineppi diu ahi. Chuteng tahle, koimacha in Jesu Christa hi ahung nading a koimachan anikho le anidan hi ahet lou ahi. Tuni kho a thilsoh ho hi veleu hen, Jesu Christa Bible ivetna le ahung vah ding toh kikot ahi. Ahung vah nikho Jesu Christa ahilouva le, hiche vanthah le leithah alhun nading nikho anai dan ahi. Bible toh chun iga tekah a le hin, tuni kho a thilsoh ho hi kilang ahi. Jesu Christa hung vah ding ahitai ti dan kilang ahi. I Christian hinkho uva jong hi, eiho jong nasatah a, ikisem thah uva, tuni kho igentheina hahsatna ho hi, mi konkhat dinga chu genthei kibechehna, lhaset bechehna, Pathen suhmilna jong himaithei. Konkhat dinga chu, o, kana chonset behseh, hiti kahi jeh a hitan Pathen in kachunga na atoh ahi tia kigeldohna jong hithei. Hichea isei nom u chu, ipi dinmuna ding jongleu hen, i Pakai Pathen u sumil pou hitin, ilung uva Jesu athahbeh in geldoh hitin, Pathen bel leu hen Pathen lampi khat ihin gonpeh diu ahi ti hi iseidoh nom ahi. Ajeh chu Pakai Jesu Christa ahung lhun nikho tengle thil kidangdang hung um ding ahi dan, itobang tuchung igamsung uva Litan boina seh hilou, tumasang boina, Kuki society iboinau jeh hetauvin, iboina ho ivetna le Bible thutep ho hi aguilhung dan in akimu tan ahi. Matthew bung 24 chang 36 vetna le hin, ahivangin Pa changseh tailou vana vantilte jong Chapa jong koimachan anikho le anidan tah ahepoi ati chu. Pakai hung kit ni ding hi koimachan ahetlou, vana vantilten jong ahetlou, chule Chapan jong ahetlou ahi. Pa changseh tailou koiman ahetlou ahi dan chu Bible in nasatah a asei. Hiche nikho hi aphat le anikho kipe hilou, Pathen in tunin mithengte kilah atange tia achangseh a thulhuh abol nikho jong chu, abol nikho chu hung hi ding ahi. Hijeh chun Pakaiyin ahung kit ding nikho seithei hijongle, agam anaiya ahung ding phat anai tengle thilsoh ding Jesun akamcheng tah vang Bible a chun ana seidoh in, thingna ahung nou tengle hin nipi anaitai ti naheuve. Hiche banga chu thilsoh ho namu tengule anaitai ti heuvin ati chu. Tuni idinmun gaveute, ahilouva Bible in asei ho toh gatekah ute. Bible in asei ho chu gal hung kidou ding ahi ati chu na. Mun chom mun chom a kilha ding ahi ati chu. Tuni kho alhung gam ta chu. Ngailutna lhadai ding ahi, lhung ta chu. Tahsanna a kona mi tamtah lhadai ding ahi, igamsung dinmun lhung ta chu. Kamin jal a hona nahung um diu ahi ti chu, vannoiya hitobang hi lhung gam ta chu. Themgao lhem sohdoh ding ahi ati chu, lhung gam ta chu. Thilha, thuhilha mi ho hung lunglut diu, alamlouva thuhil ahin kikhop diu, gamthip a Christa um e ati diu, themgao lhem hon mu kidang, mu kidang, mu kidang nahin vetsah diu ahi. Ling hung kihot nalai ding. Vanlaiya melchihna ho hung kilang ding ati chu. Thilsoh ding hijat chungchona jong hi tamtah amelchihna ape nalai in Bible hijong chomlam kah isei u ahi. Hijeh chun tuni khun gelte kasopite ho, igam inam sung hi ven lang ngaito hiten. Chule vannoi leiset hi veleu hen Pakaiyin athutep ho hi banneicha imu jing diu ahi. Tuni hi Christian chate dinga phone a buiya, chule vannoi nopsahna jat chom chom a bui phang hitalou ahi. Pakai gam lut ding kigo ihiuva nahi a le, tuni a thilsoh namu ho hin kihil in lang, kihil utin, kigeldoh utin, Pakai nikho ding ngah in naponsil kivet phat jing in lang, ajoule athon nahi kha ding ahi ti iseidoh nom ahi. Kho a thilsoh ho jong hi veu tin ngaito leu hen. Pakai Jesu Christa in Bible thu a asei a atep toh hin, itekah a le hin nikho ho hi anai mong mong tai ti jong kicheh ahi. Tahsa lama ibui ho hi lhagao lam toh gel tha ji ding. Tahsa lama ilhaset kom ding jong le hin lhagao lam toh meh tha ding. Chuteng Pathen hol thei a le hol ding hiti chu um jing ahin. Eiho hi ilhuhna khat a ilhuh dan jiuva le kibui ji ahi. Tuni kho a hin genthei hahsa thu isopi ho chu ngainatna lungset aum mama jingin. Eitobang nang le kei in idinmun in gah kikoi le hin, koima ham athoh jou ding, kham athoh jou ding, kithoh jou lou ahi. Chuteng tahle hiche gal inei lai u, adonna Kukite hi gal nei jing ihiuvin, hiche gal ho hi Bible in asei toh iga gel a le, gam khat le gam khat hung kidou ding, gal hung um ding, gal thuthang najah diu ati ho hi guilhung gam. Hiche chu ahile gal hi thiptih neilou ding, khoh cheh khoh cheh ding, um um jing nalai ding. Tuchung gal sanga a generation generation a khang hung che dungjuiya chun gal nasatah tah hung um nalai ding ahi ti jong hi iseidoh nom in ahi. Chuteng tahle hiche tuchung buina ho, ahilouva le adang danga Kukiten buina inei ho hi kaga ven kangaito in le tuchung thilsoh a kamudoh khat chu ipi ham tile, ju don phatlou dan kamudoh in ahi. Tuchunga chu ju khamna aum jeh a hichabang hi sohdoh hi kitile kijou lou ding ahi. Meitei pa chu Sterling kiti pa chu jukham ahin, ajukhamna a chu eiho chu eiphin uva thu ngailou lou asei a ahile, ajona chu eiho mi mama khat toh kisuto uva, hitia chu khut kilhato uva, kinah lou uva, hichan geiya chu boina solo ahi dan akimun. Eiho isopi pau chu amin jong khepon, chuteng tahle achinchah kisei pon. Ju don jong hi maithei, hijong hilou maithei. Ahin, a ipi chu hijongle, hiche Meitei pa jukham pa kona hi ikimudoh hi, igalmi hijongle, i Christian khat ihinauva hi ilungput u le i sense pau hi mansah pou hitin, imi ngailutna pau hi mansah pou hitin, ama a kona chu ikitilkhou diu ahi. Ju don phatlou dan hiche Meitei pa kona kimudoh ahi. Aju don jeh a chu seilou ding, bollou ding abol uva le hichan gei kilhun lou ahi. Ahile plan jong ana gonsau jong hi maithei hinte. Thu chom hiche ho chu. Ajeh chu mi khat jong hi ju donna ahin, ju kham chu, ama chu miching lekha them tah, sum choi jong hi, thun elou chuteng tahle thudih thutah sei mi jong hi chu. Ahivanga chu ama chun alim khat koma ahoulim a thudih thutah asei chu, ahivang koiman athu alah lou ahi. Ajeh chu ama chu ju don, ju kham ahi. Thudih thutah sei jongle ama chu min akham ahi atia, athulah anei lou ahi. I society sung, insung, idinmun u, ilouva le igam sung uva jong ju kham ho hi miching mithem tahtah um chu. Ahivanga ijan in thu sei jongle koima athu lah lou ahi. Ajeh chu min akham ana asei bou e kiti ahi. Hiche chu ju kham phatlou dan, ju don mi ihi a le min eimu neo dan chu hiche tabang chu ahi. Tu, adeh a, tulai tah iboina uva jong, jani vel dinga iboina ho jong ivetna le hin, ipi ham, boina isemna uva chu kham phe phu a mi toh kinah a kidinte a, hitia chu golnop dan a fighting bol loi, mi toh kinoto loi, kium gam ta chu. Hiche iju hu uva na itoh, ikhamna thei hu uva na itoh, i eltol ma ma natoh pau hi. Hiche pa hi eiho dinga kisuhkhahna, eiho dinga boina bep ana hi nom jeh a, thil khat ngaina anei tahtah puma hi ipan lou chu. Mitlum puma galdoh utin le, Pathen in jong hiche a chu kipah ding ahi. Eiho chu igalmite hi vanga chu, amaho hin boina asem masat u hin, kalethuh ding mong ahi, atia chu eiho chun ikipan uva, ilethuh uva le, Pathen in hiche a chu, ama chun idei ingai chu eipeh jing diu hilou ahi. Pathen lungthim jong het ngai. Achate chu Pathen in hiche boina lah a kona chu kitup keicha a gal ibol uva, kitup keicha Pathen het uva le Pathen lunglhai bep ding chu. Eiho ikham u toh, ipi u toh, boina isem uva, boina isem uva, idei ngai isei sei u chu. Hiche laiya chu tahsa lama dinga chu vethoina ve ta, lhagao lama chu Pathen sense atoh kha chu. Hiche hi geltha jing ngai. Geltha jing ngai. Tuchung thilsoh chu Meitei pa chun aju khamna hitabang aboldoh ahin, ahivanga chu ju nakham hina hitabang chu umdoh lou maithei chu. Ju kham phatlou dan chu na. Hichea tuni khoa khamna thei bol ho jousen jong athah beh in aphatlou dan geldoh utin. Igam sunga boina, rally chena ding hiam, sim protest touna, dharna touna ding hiam, ipi ham igam sunga ahung um kom tenga jongle boina ho, mi toh kinotona ding um kom tenga kham pumpi natong pou hite. Thil suhkhel, hiche aboina chunga chu boi cheh cheh thei aum jin ahi. Hichea hi themkhat chingthei utin, kinahna, kibouna, kiphinna um tenga, government toh kidintena um tenga le, ilunglut nau le, imitlhi pau, ipohnat nau pa joh hi ivetsah diu ahi. Ti pa hi iseidoh nom in, tuchunga thilsoh hi achomlam tah ju don phatlou jeh a soh ahi. Meitei pa aju kham jeh a hitabang asodoh ahin, boina asoh. Eiho jong kigenthei, amaho genthei lou ahi. Hiche tuni khoa iseidoh nom uvin, ipi hijongle, hiche thilsoh chungchang a hin isopiu adeh a hilang muna aum ho jouse jong taonan geldoh utin, pohnat aum lheh jengin, ibol theilou aumpoi, amuna akithopi ho, agamkai gamkai a gina touna hinpi lamkai ho, mipi ho jouse jong Pathen in phatthei boh hen lang, Kuki society sung hi Pathen in khat tengle phatna lam ihin manopi teitei tauhen.